Feria quarta infra hebdomadam vincesimam tertiam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore, elevatis Iesus oculi suis in discipulos suos dicebat, Beati pauperes quia vestrum est regnum Dei, Beati qui nunc esuritis, qui a satura vimini. Beati qui nunc fletis, qui a ridebitis. Beati eritis, cum vos oderint homines, et cum separaverint vos, et exprobraverint, probraverint, et eicerint nomen vestrum tanquam malum propter filium hominis. Gaudete in illa die, et exultate, et cenim merces vestra multa in celo, Secundum ec enim faciebant profetis patres eorum. Veruntamem, vee vobis divitibus, quia avetis consolationem vestram. Vee vobis, cui saturati estis nunc, quia esurietis. Vee vobis, cui ridetis nunc, quia lugebitis et flebitis. ve cum bene vobis dixerint omnes homines, Secundum ec en pseudo pseudoprofetis patres eorum. Verbum Domini. En aquel tiempo Jesús, levantando los ojos hacia sus discípulos, les dijo: Dichosos los pobres, porque vuestro es el reino de Dios. Dichosos los que ahora tenéis hambre, porque quedaréis saciados. Dichosos los que ahora lloráis, porque reiréis. Dichosos vosotros cuando os odien los hombres y os excluyan y os insulten y proscriban vuestro nombre como infame por causa del Hijo del hombre. Alegraos ese día y saltad de gozo, porque vuestra recompensa será grande en el cielo. Eso es lo que hacían vuestros padres con los profetas. Pero hay de vosotros los ricos porque ya tenéis vuestro consuelo. Hay de vosotros los que ahora estáis saciados, porque tendréis hambre. Hay de los que ahora reís, porque haréis duelo y lloraréis. Ay, si todo el mundo habla bien de vosotros, eso es lo que hacían vuestros padres con los falsos profetas. Palabra del Señor. Caiauto separas tus e tus eistus autú elegen. Μακάριο ηχο η πτωχόη, ότι χύμετερ αεστίν η βασιλέγια του Θεού. Μακάριο ηχο η παινόντες νύν, ότι χορτασθέσεστε. Μακάριο ηχο κλάιοντες νύν, ότι γελάσετε. Μακάριο ηέστε, όταν μισέσους είναι χυμάς, άνθρωποι, καί όταν αφορίζους είναι καί ονειδίζωσιν καί εκβάλωσιν το όνομα χειμών ως πονερόν, χενέκα του χουιού του ανθρώπου. Χάρετε ενέκα είναι τεχεμέρα καί σκυρτέσατε, ιδού γάρ χωμισθός χειμών πολλούς εν το ουρανό. Κατά τα ουτά γάρ επόγιουν το εις προφετάεις χωι πατέρες αυτών. Πλέν ουάι χυμήν το εις πλουσίοις, O diapeghete te ten paracles in himon. Uai himin hoi empeples meno ignin, hoti peinasete. Uai hoi gelontes, nin, hoti penthesete kai clausete. Uai hotan kalos hui mas ai hoi anthropoi. Katatauta gare poi untoi pseudoprofetais hoi pateres autón. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.